No i myk, moi drodzy. Call of Duty United Offensive. Chyba ostatnia część tej, no, szumnie powiedzmy serii. Ale nie wiem, zobaczymy. Także jedziemy. Droga Nataszo. Znowu mnie przenieśli. Tym razem jestem oddzielony od moich przyjaciół. Yuri. No tak wam skróciłem bardzo. A, teraz czołgi. Misje czołgowe w kodach zawsze były śmieszne jakieś takie. Pisz, Patty, pisz. Deszcze niespokojne potargały sad, da, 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 da. A my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy. Napalimy psem. A nie. Coś mi się podpieprzyło. Where? A, there. Patrzcie, destrukcja otoczenia tyle lat przed Battlefieldem i Frostbite'em. O, a propos czołgów i Battlefielda, to muszę taką rzecz naprostować. W sumie nie jest naprostowanie. Ale narzekałem w BF-ie 5, że czołgu nie można mu zadać jakichś obrażeń takich szczegółowych, na przykład uszkodzić gąsienic i tak dalej. I gdzieby go nie trafić, to zadaje mu się tak samo dużo obrażeń. I w pełnej wersji to będzie poprawione, będzie można zniszczyć gąsienicę, będzie można uszkodzić silnik, będzie można uszkodzić wieżyczkę i ma to wszystko mieć wpływ na, wiadomo, szybkość czołgu, mobilność i tak dalej. Także to aby to. Chyba trafiłem kolegę. Lufę uciął. To nie wiem akurat. O kurwa. Czy akumulator ukraść będzie się dało? Nie wiem, zobaczymy. Wygiąć lufę i zawiązać na supła. A to you can i tak dalej, nie boję się mówić na głos, bo jeszcze zbanują na YouTubie. To jest tekst wycięty, kopiuj w ogóle te gadki tych czołgistów tutaj to są kopiuj wklej z pierwszego koda. I zawsze się jarałem, że te drzewa idzie tak rozjeżdżać w kodzie. Bo na przykład w porównaniu do medala Allied Assault to mega było zniszczalne to środowisko. I takie interaktywne. Odłamkowym gustlik! Odłamkowym wody. Jest odłamkowym, ładuj. A odrzut morz? Czy lufa w krzokach? było.
Kustlik, słynny śląski czołgista. Pierwszy serialowy śląski celebryta. O kurwa, tygrysy. O. Ja pierdzielę. Ty pieroński kopidole. Just for precaution. Fascist bastards. Oni mają śmieszne te akcenty takie udawane. Zawsze się zastanawiałem, czy to jest taki problem wziąć paru Rosjan oryginalnych i paru Niemców, żeby to nagrali i brzmiałoby... Nawet im mogliby zrobić angielski dubbing i no mówić po prostu, nie imitować żadnego akcentu innego. To w każdej części Call of Duty wszystkie te głosy nagrywają ci tam z tego studia. Czyli no Amerykanie pewnie w większości. I ci Niemcy też mają taki akcent amerykański taki trochę mają. Kampania Rusków lepsza od tej w postawce bezskazywanej stłamszonej Warszawy z fascystowskiego buta. A faktycznie, bo w pierwszym kodzie była misja w Warszawie. Znaczy gdzieś tam na przedmieściach Warszawy chyba, nie? I mapa była też do multi bodaj. O kurwa. Dwie w Warszawie i gdzieś czołgowe nad Odrą. No to już tak nawet dobrze tego nie pamiętam. To już trochę się grało jednak dawniej. Jakby w rzeczywistości czołgi w II wojnie miały taką prędkość ładowania, on z tego czołgu prawie wali jak z karabinu. Wunderwaffe. No nie. Tygrysa uratował pancerny murek. To by za nim musiał jechać ciężarówka i z amunicją. Kurde. Trochę mało HP. A do czołgów chyba apteczek nie przewidziano.
In 20 years in this great army, I have never seen a group of men fight with the kind of bravery you have shown today. I am honored for you, my comrades. Woohoo! Charków. Droga Nataszo, Niemcy strzelają i jest mi tutaj dobrze. Trzymaj się ciepło, Yuri. Advance! Advance! No stopping! Don't fall back! Tak powiedział. Don't let up! Keep them pinned down! Ła! A ten skąd? Firing! A, dobra, przesadziłem. To aż tak... Nie chcieli, żebym szedł aż tak daleko. Kurde, ja jestem za dobry i przez to mnie ukarano. Advance! No stopping! Don't fall back! No chciałem się wykazać, no. Chciałem się wykazać. Keep them pinned down! Dawaj, pepeszku. Jakie to uczucie być Ruskiem? Don't let up! Tak se. Keep firing! Ale oni tam wtedy walczyli u siebie, to pół bidy. Żukow. To ten marszałek Żukow. Siema, Jaruno. Ała. Follow those tanks! Forward! Advance! Ktoś mi dał suba. Kurde, Jaruno, to musisz przedłużyć za $1. Głupi by nie przedłużył. Euro 2024 odbędzie się w Niemczech, a nie w Turcji. No to spoko, z Polski bliżej. Anti-tank arms! Yuri! Misha! Over here! Kurwa. Get into this building and find a spotting position where you can direct our counterfire. Right away, comrade sergeant. Use your binoculars for call artillery support. Okay, I'm ready. Give me the one. Fire this man. Turn. 3. Korolow, napierdalaj. Siema, bimbasek. There are more targets on the head. Dzień dobry, Miżelaj, to czemu tak wcześnie? Bo wojna nie czeka. Panie kolego.
O, jakie niemiaszki. Yuri, hurry up! I'm waiting! Ej, ale patrzcie jak te animacje dopracowane zrobili. A ten się popatrzył, o Ruscy strzelają, no ale to... Ten chuj, strzelamy dalej, nie? Fire mission then! Turn! Green! Fire! A w Brothers in Arms nie potrafili zrobić nawet animacji ładowania ładnej. A to właśnie takie detale czynią te gry dobre. Jak mówił Haito, to są właśnie te detale. Dzisiaj ładny. Nie zawracaj mi dupy ruskimi. Enemy tank! There! Behind that donut wall! Okay, I'm ready! Give me the coordinates! A, tu jest. To chyba jest jakiś ten elefant, czy jak one się nazywały. Znaczy nie elefant, ino elefant. Nie, Ferdynand, tak? A, Ferdynand. Ale było też coś takiego jak elefant, nie? A, elefant był zmodyfikowany, a to dobrze. Kurde, ten dźwięk tego MG42 był taki zajebisty. W kodzie zawsze. Miał odpowiednią szybkostrzelność przede wszystkim. W niektórych grach to jest słabo zrobione. Taki pyrczy. Tikonow. Co? Wyszyński? To jakiś Polak chyba. Bulganin Antonow. A to jest Tichonow. Tak jak był Wiaczesław Tichonow, przecież Sztyrlic. No. Księże kardynale. No przecież był kardynał Wyszyński. W tej armii. To niegodne. No tam u ruskich było sporo ludzi polskiego pochodzenia, z tych wszystkich przecież. Jak tych co tam Polaków na zsyłki posyłali i tam już zostali, tam pozakładali rodziny. To tam było trochę ludzi pochodzenia polskiego. Kurwa. No, Dzierżyński największy Polak. Ue! 2 Panzerfaust? Słaby jakiś. Linkę, flankę. Dej to. Co ty? Antonow oszalał. Trzeba go strzelić. Łuców! Co to tak wywaliło? To za żart z komisarza Antonowa.
To i tak dobrze, że przeżyłem. Kurde. Może być ciężko. No i faktycznie było ciężko. Było ciężko, było. Nie było lekko w każdym razie. Bullseye! Follow me! We will head north, through those buildings! No i musiało mnie save'nąć po tym nieszczęsnym epizodzie. Macie to dzisiaj. No właśnie, czy przechodziłem. Tak, bo wojnę na Pacyfiku, tak, przechodziłem. Co prawda trochę bez sensu jest, że on ten zapalnik wkłada za każdym razem, nie? Tak jak... No ale dobra. Nie czepiajmy się. Ole go zastrzelił. A tu jest Niemiec w oknie. Boł. Najlepszy krzyk. O kurwa. W ogóle jakie to jest fajne, jak nie miałem pojęcia co ci Niemcy krzyczą jak się tam grało jako dziecko powiedzmy. A teraz wiem, że tam ryczą, że tam Schutzfinden, czyli na przykład szukać osłony, nie? I tak dalej. Czy się człowiek wykształcił. Kiedyś to ino Hände hoch i schnell i raus. No i oczywiście Achtung Granate. Komunisten, no. No tak, słychać, że to właśnie mówiliśmy, nie? Że to wszystko ci po taniości pewnie jacyś tam, kurde, graficy dubbingowali. Kurde, no mogę z tego nie wyjść żywy. Ale tam są apteczki i no, że tu jest ogień. I jak przez ten ogień przejść? Nice. A! Spain is secure. Continue south, through those buildings. Through. To through those buildings. Lampami rzucać. Zaszczeliłem mu biodro. Jak widać, bez biodra żyć się nie da. A patrzcie, nawet takie detale, że dym unosi się pod sufitem jak się pali. O, też Polak Bykowski. Znaczy Polak, no tak. Check out the rest of the building. Meet us back here when you are done. Mocne słowa. Zaś piłują.
Gornstein. Ajwaj, shalom. Jewrej. Siema, Rafał. Czekaj no. Grenadierów pancernych gości. To chyba jakiś, co go ustawy norymberskie ominęły. Siema, Przemek. Zastrzeliłem mu nogi. Niestety okazuje się, że w nodze miał centralny układ nerwowy, wskutek czego zmarł. Co to za cheat? Ty oszuście. Było sporo Żydów w wojsku niemieckim. Czy ja wiem, czy tak sporo? Chociaż wiadomo, że te ustawy norymberskie i tak dalej, i te wszystkie teorie o rasie panów, no były tak modyfikowane, żeby pasowały do danej chwili, nie? No kurde, jak przyszło co do czego, to i nagle Japończycy się stali Aryjczykami. I Turcy, co byli w Waffen-SS i inni. Siema, Ania. Walter Goldberg, Żyd Królewco, trafił na okładkę gazety jako idealny Aryjczyk, tak? Ja nie słyszałem o Walterze Goldbergu. No, ale nazwisko takie raczej jednoznaczne. O kurwa. Keep firing! Don't get your ass shot off! A to po to. Kurwa, te drzewo. Ramirez. No nie mogę, no tak nie idzie. Tak nie idzie pracować. No to jest, bo to Niemcy to tacy, to jest taki naród pomocny właśnie. I oni tych Rosjan to tak w głębi duszy lubili naprawdę. Tylko się wstydzili o tym mówić offen.
Firing! Don't get your ass shot off! Siema Nico Cox. Dobra. O, przepraszam. Tarasow. Wynalazca Tarasu to był. Słynny radziecki uczony Tarasow. To jest znamienita postać. Na pewno żeście słyszeli. W sercu Charkowa. Jasny pieron. Ej, tam Antonow przeleciał, jak on tam przeszedł? Trzeba pocić skrypta do przodu. Ty no, ale może się nie rozjeżdżajmy czołgami nawzajem. To będzie łatwiej. Hold up! Flank right! The square is not secure! We need engineers to blow through that rubble so our tanks can proceed. Yuri, you come with me. Fix got the radio. To... Grałem u kogoś, pamiętam.
I nie mógł przejść jednego momentu. Ready? To that first Właśnie tank. tego. Stick with me. Go! A, miałem go osłaniać. Czyli jednak Antonow też nie jest kuloodporny. We need engineers to blow through that rubble so our tanks can proceed. You come with me. This is not the radio. Ready? To that first tank. Stick with me. Go! No ale stykły w... To już wiem, co było takiego irytującego w tym momencie. We need engineers to blow through that rubble so our tanks can proceed. You come with me. This is not the radio. Dobra, on niech leci. No, to nie ma tak. Dobra. Ready? To that first To właśnie nie. with me. Go! O! Yuri, I need you to cover me while I move to that tank over there. Now! Czekaj no. Leć! Okay, Yuri, your turn. Come join me. I will cover you. Posłaniał. We're almost there. We have to get into that building. Together. Go! Dziękuję, towarzyszu. Misha, call for engineers at once. Right away, Comrade Sergeant. We need engineers in the southeast corner of the square. Kofer jak... Yuri, cover the engineers until they set their charges. We cannot advance unless they are successful. Jezu, ci Niemcy oszaleli. Ej, on w ogóle tego Moslina nie przeładowuje, nie? To jest chyba jakaś eksperymentalna, półautomatyczna wersja. Znaczy dźwięk jest, ale akcji brak. Good shooting, Yuri. Move! Skoro tak mówisz. Fajne to Thronebreaker, tak? A to jest co? Kraczanka też. Jak gwint. Był taktowy pod palcem, aha. No tak, oczywiście. Och, jaki ja... Że też nie pomyślawszy. Ta i następna misja najgorsze co może być, tak? Nie pamiętam już następnej misji. Znaczy nie pamiętam, że w to nie grałem. Znaczy grałem u kogoś, ale nigdy nie przechodziłem u siebie. Elementy fabularne są chodzisz po świecie. Boże. Wojna to piekło. Ewidentnie. Kurde, to mogłem się
Mogłem się zgłosić na Eroku, bo pisali kto chce klucza. Nice work. We have to get moving before they counterattack. We will flank them through the factory. We need to take and hold the train station. Gulaszenko. Nie, Gluszenko. Incoming bombers! A jest tam Gulaszenko. To chyba jakiś Węgier. Flak gun over there. We can use it to shoot O! down planes. No i tradycyjna zagrywka w kodach. Już nie ma Władimirowicza. Paszą w pizdu. A przecież to był ponoć niemiecki agent. A już, to proste. Zastrzeliłem pana miotacznika. Heads up. Take them down. Miotaczow. Ogniow. Agoniow. O piero, no ja. Bez przesady. Heads up. Take them down. Obalał się. Uaa. Wow! Triple kill. Triple kill. Multi-kill. Pi pa pa parapo. Stefanoszwili. To Gruzin. Jak Stalin. Reinforcements are on their way. Secure this station and victory is ours. Our forces will be reinforced. We have to get those tanks. Movement! O! To jest ciężkie. No właśnie widzę. Jeszcze się nie zaczęło, ja już dostaję w pierdy.
Kurwa, nie mam... Nie, ja nie żyję. Jak ja żyję, jak ja nie żyję? Kurwa. Siema, syflator. Stare gry miały to coś. No bo to po prostu była dobra gra, no. A! Zestrzeliłem miotacza. Siema, Crispin. Służy jako oszczep, tak. Siema, Paulo. No tak, ale no to jest raczej... całokształt. To jest dobra muzyka połączona z dobrą, no na tamte czasy grafiką, no teraz raczej sentymentalną, z dobrym udźwiękowieniem generalnie, z ciekawymi misjami i tak dalej. No a teraz po prostu tych ważnych elementów często brakuje, no. Znaczy w nowych Call of Duty nawet nie ma jakiejś super dobrej grafiki, ani nawet bardzo dobrej, jest przeciętna maksymalnie. A, trzeba sejwować. Siema, rozkurwiator. Siema, Bartol. No ale no w BF1 kampania akurat jest dość nędzna w porównaniu do tej w Call of Duty. Jak dzień mija, wszyscy zdrowi, dobry humor jest? No, całkiem okej. Wczoraj mnie coś brało na wieczór, ale wyspałem to. 9 godzin prawie spałem. Jak na mnie to jest mega dużo, ja tyle nie śpię prawie nigdy. Aaaa! No, Rafał... Oj, właśnie! Też były takie dobre te Call of Duty, bo Spielberg współpracował. Współtworzył. A dzięki, dzięki. Ja sobie przymknę okno, bo kurde ciągnie jak... Ten dodatek robili goście od Wolfensteina. Są bardzo podobne niektóre lokacje do tych dalszych z Wolfensteina. Czekaj. Hajłon jest tym. A! Nie skryłem się. Modele mi się nawet wydaje, niektóre są
identyko w jednej i w drugiej grze. Enemy tank! Ach, nie ma najgorzej. O, panca! O, wieża się obalała. Może zniszczyć Sztukasa i zniszczyć piechotę i czołgi. No wiem, tam jest, ale... To on już więcej nie będzie nie będzie już więcej nas bombardował? Ło, a ten... No to akurat wyszło nie najgorzej. Sztukas, srukas. Aj. A tam czołg jest. Faktycznie, dużo roboty tu jest. A te czołgi to się tak uznaniowo niszczą. Raz od jednego Panzerfausta, raz od 5. Nie, można spróbować. Kaj ten Sztukas. Dowaj go. Ach, dostał, ale... Ale to było dobre, kurwa. To był nie najgorszy pomysł. Aby na chwilę. Ała! A, to Niemiec tu był. Aha, cóż za niespodziewajka. Siema Maciek. Sztuk as my ass.
O, będą wywozić nas za Ural. Błyskawiczna deportacja. A nie, jednak nie. From this day over, we shall not take another step back until this war is won. Fight on! Czy będę ogrywał Command & Conquer? Nie. No i co? Niemcy przegrali. Niestety. W zasadzie to bardziej niestety, że Ruscy wygrali. I pół Europy przez następne 50 lat. A. Co wam będę gadał? No, drama. No. Here they come! Dead! Azad! We are right! We took you out! Cruising it! There's coming! Ah! No! Nobody's coming down! Czy lepiej by było, jakby Niemcy wygrali? Zależy dla kogo. Siema, Kamyneczka. Dla ruskich raczej nie. First squad, follow me! Fall back! Ah! Medic! Over here now! Drive him back! Through here! Follow me! We took you out cruising it! Dead! Azad! Ah! Here they go! Nobody's coming down! We picked up some more bottles on our six. Get in that chateau now! No i cyk. No i tyle, no i cóż można podsumować tą krótką serię na YouTube'a i zakończenie tego, no. Siema SGC Silesia, siema Dangomar. No to była dobra gra, no kurde, to była dobra gra, no to wtedy gry wychodziły, no to wszystko było dobre. Jak się to porówna do tych nowych Call of Duty, to kurde smutek. A do nowego BF-a, jak chodzi o kampanię, no to kurwa, wiecie, nie było wtedy potrzeby tego całego cyrku, co jest w tym nowym. Ile to ma godzin? Tu godzina, tam 5 około.
A to tak akurat tyle, co... Pewnie dało się to zrobić szybciej dużo, nie? No. Fajne są na koniec zawsze te takie historyjki. Jak stosunek do Detroit Become Human? Analny, to znaczy mam to w dupie. Nie no, żartuję, w sensie no nie... To chyba na playa tylko wyłazi, nie? Czy nie? Nie wiem nawet. No i tyle, no i przeszliśmy. Zobaczymy, bardzo jestem ciekaw jak wypadnie ta kampania w Battlefieldzie 5, bo nie wiadomo o niej, znaczy jak coś wiadomo o 5 to o multi, a o singlu wiadomo tylko tyle, że będą przepraszam, że będą historie postaci różnych, tak jak to było w jedynce, że jedna historia, to co było pokazane tam na krótkim trailerze, to będzie historia jakiejś babki z norweskiego ruchu oporu, że tam będzie też dużo takich wątków prywatnych, że tam Niemcy jej rodzinę prześladowali i w ogóle. A jedna kampania to będzie brytyjski agent gdzieś na tyłach wroga w Afryce. Gdzieś tam Niemcom będzie robił dywersję. No. Czyli znowu będą takie raczej niż takie typowe, jak to, że jesteśmy trybikiem w machinie wojennej, jak to było tu w Call of Duty, to raczej takie historie takich bohaterów. No nic, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Może nie będzie źle. To tyle. Dziękuję YouTube'owi za uwagę. I prawda, sub i dzwoneczek. I łapka w górę i kurde cyk.